khabar? Selamat malam. Puji Tuhan, kitai sekali baru betemu malam tu. Apin kitai berengkah enggau pengawa kitai ti besampi baka ke dikereja kitai ngelama tu. Manah kitai nyendiaka ati kitai, runding kitai nyambut jaku Tuhan iya ke beguna amat ba idup kitai ti udah arapka Tuhan. Sebedau kitai berengkah enggau jaku Tuhan, aram kitai besampi dulu. Minta kasih Tuhan beri Roh Kudus lalu ke nya mega enggau jaku Iya ti beguna amat ka pengidup pengarap enggau semengat kitai. Kitai ka besampi nyerahka pengawa kitai enggau jaku Tuhan ti ka didinga kitai malam tu. Aram ku mai kitai dalam sampi. O Tuhan sekali baru kami ngarap Nuan Apai ti penuh pengasih. Kami rindu ka jaku Nuan, kami rindu ka bempu pesan Nuan, kami rindu ka ngempu janji Nuan Tuhan. Janji ti deka beri ngagai kami nya idup ti meruan belama-lama iya. Kami minta saup kuasa Roh Kudus Nuan datai nyaup kami. Asuh kami ulih belematika jaku Nuan, Tuhan, jaku Nuan kudus, jaku Nuan berekuasa, jaku Nuan idup. Nya meh ti dikandalka kami, ti dikarapka kami dalam idup kami. Semina jaku ari Nuan aja ti ulih ngubah, ulih nempa, ulih ngering ke semengat kami ti nitihka Nuan. Laban kami nemu, Tuhan, ti nadai Nuan nya Tuhan dalam idup kami, idup kami nadai reti. Ti nadai jaku Nuan dalam pengawa kami, pengawa kami mega nadai reti. Ti Nuan nadai dalam idup kami, Tuhan, kami tentu mati. Tang lebuh Nuan diau di dalam kami, kami enda agi Nuan. Idup, mati pun kami untung. Lebih agi, nya kebuah kami rindu ka ninga jaku Nuan. Rindu ka bempu pesan Nuan. Rindu ka bempu janji Nuan tu, Tuhan. Laban nengah nya kami bulih pengidup ti meruan. Nengah nya kami bulih pengelantang bulih pengering, iya nya nengah jaku Nuan. Berekatka semua raban Nuan malam tu Tuhan ti nunga Nuan malam tu enggau aku empu ti bejaku ditu. Tuhan, penuhka kami semua enggau Roh Kudus Nuan. Lindung, jaga kami Tuhan ari penemu-penemu ti ukai ari Nuan, ngambi enda ngeruga runding ati kami lebuh kami deka belajar Ka belemati ke pengawa nuan enggau jaku nuan tu ka dibacha kami enda lama agi. Oh Tuhan terima kasih kami nyerah ka awak tu ari pun nyentuk penembu iya semua ba jari nuan ti berkuasa. Bala menyadi aku ke bisi dini-dini endur ti sama enggau aku betunga enggau nuan malam tu. Nuan sama enggau sida baka nuan ti enggau aku ditu. Nuan bejaku enggau sida baka nuan ti bejaku enggau aku ditu. Tuhan terima kasih. Ke pengawa nuan ke enda berubah. Perindu nuan ke enda nemu langkang. Ke kuasa nuan ke enda nemu lesap. Tetap meruan belama-lama iya. Terima kasih Apai di serega. Puji meh nama nuan. Kami nyerahka sampi enggau pengawa gempuru kami lemai tu, malam tu ari pun nyentuk penembu lagi. Semua nya kami engkah ba jari nuan ti bekuasa. Di atas enggau di dalam nama Jesus Tuhan. Kami udah besampi, terima kasih minta semua tu. Amen. Bala menyadi, jaku Tuhan ke debai ku dipelawati ke kitai malam tu, lemai tu, iya nya bup ke ari datai ari Sepekan Lama, nya bup Job, aaa bup Junah, sorry, Junah ba pasal ti kedua tu, ayat satu ngagai ayat sepuluh, iya nya leka sampi Jonah. Nyadi aku macha ke kitai, nyadi kita semua bala macha dalam ati kita ba Bup Kudus kita malam tu. Nyadi aku ka macha ke kitai ditu. Bup Jonah pasal ti kedua ayat satu ngagai sepuluh ku iya munyi tu, Dalam perut ikan nya Jonah besampi ngagai Tuhan ti Allah Taala iya, ku iya, Aku udah ngangauka Nuan, Tuhan, ketegal penusah aku. Lalu Nuan udah nyaut aku. Ari dalam dunya pemati aku ngangau, lalu Nuan udah mendingka aku. Nuan udah muai aku ngagai endur ti dalam, ke dalam buntut tasik. Aku tengelam ke dalam ai, belumbang enggau umbak nuan ngelamun aku. Dalam runding aku, aku udah kena buai ari nuan. Kati agi ka enda aku meda rumah sembiang nuan ti kudus? Ai tasik ngampus ngampuhka sorry, ai tasik ngampuhka aku sereta ngelemaska aku. Aku tengelam ke dalam ai, lalu rumput tasik malut pala aku. Aku tengelam ke buntut tasik sereta tama ngagai menua Tinggilah pintu tanah ditambit belama-lama. Tang Nuan udah ngidupka aku ari dunya pemati. O Tuhan, ti Allah Taala aku, lebuh seput aku nyauka apus, aku ingatka Nuan, Tuhan, Lalu sampi aku dingaka Nuan dalam rumah sembiang Nuan ti kudus. Orang ti nyembah engkeramba udah ngelengkaka diri ari jari Nuan. Tang aku deka muji Nuan lalu meri piring ke Nuan. Aku deka ngamatka semua semaya aku ti udah enggau Nuan. Pengelepas endang datai ari Tuhan. Tuhan bejaku enggau ikan nya lalu iya ngeluaka Jonah ke tebing. Nyadi, tu sampi Jonah. Ti kitai macha cherita Jonah tu, iya siku ari orang ke diasuh Tuhan nusui berita manah ngagai menua siti ke kumbai orang negeri Niniwe. Nya alai jerita pengawa nabi Jonah tu Iya nya iya nguji deka ngelaban Tuhan ti ngasuh iya. Iya semina jerita ngenang pasal Nabi Jonah ti ngelaban pesan Allah Taala. Iya diasuh Allah Taala ngagai menua Nineweh, indu nengeri perintah besai Asiria, ti munsuh orang Israel. Tang, Jonah enggai ngagai Nineweh ngajar ngagai Nineweh ngajar pesan Allah Taala, laban iya nemu Allah Taala tentu enggai ngereja pengawa kena ngerusak nengeri nya. Menyadi. Udah utai nya nyadi, ngenyit ba iya. Iya semina nemu. Baru iya sedar ku utai nya. Menyadi, Jonah diasuh Tuhan nyelamatka orang di nengeri Nineweh. Laban menua nya udah penuh laban dosa. Nyadi Tuhan ti Allah Taala ngasuh iya mansang kin. Nusui berita manah. Ti kitai macha ba pasal satu dia, berengkah ari ayat satu, ku iya, Ku Tuhan bejaku enggau Jonah anak Amitai, Sedia lalu angkat nuan bejalai ngagai nengeri Nineweh ti besai bendar, anu orang ti diau dia, laban penyai sida udah ditemu Aku. Tuhan nemu penyai enggau utai ti nyadi ba nengeri Nineweh. Nya alai ku Tuhan, Aku ngasuh nukit nganu sida iya. Laban dosa sida udah datai ba aku. Menyadi, aku pikir ti Tuhan ngasuh aku nganu orang, tentu bisi dua tiga kali aku berunding dulu. Laban ti aku nganu orang, orang tentu nganu aku. Nyangka nya kebuah Nabi Jonah tadi enggai kin taja pe nya nemu nya Allah Taala ti ngasuh iya. Nyangka iya enda tan lebuh orang nganu iya. Ti iya nganu orang, orang tentu nganu iya laban orang enda nemu Tuhan. Ku aku pikir tu kebuah iya nguji ngelaban pesan Tuhan, nguji ngelaban perintah Tuhan. Tuhan ngasuh iya ngagai menua nya deka nyelamatka orang tang nganu orang nya. Au. Nama ku Tuhan, anu orang ke diau dia ke laban penyai sida udah ditemu aku, ku Tuhan. Wah. Ti semua aku tak nganu kita ngena jaku Tuhan tu. Enda kita pedih ati ngagai aku? Tentu kita pedis ati. Nyangka nya pengasai ati Nabi Jonah. Nya kebuah iya enggai kin. Ukai ketegal iya sengaja ka ngelaban Tuhan. Laban iya ngasai enda mampu, enda sanggup iya ti semua orang malas iya. Laban Tuhan ngasuh nganu orang din. Iya ke bendar ukai ngasuh nganu, nusui pesan mai selamat, nusui pesan meri pengidup, iya nya jaku Allah Taala. Nah, nya lebuh Tuhan ngasuh iya mansang kin, nama ti kerunding iya? Manah ku lari ga menua bukai, ku Jonah. Ka lari ga menua bukai. Nya iya nepan kapal. Ti kitai macha cherita ba pasal satu nya. Au. Tenda mukai-mukai tadi dalam pejalai ke lari tadi dia penusah besai nyadi. Au. Ti kitai macha cherita tu enggau abih pasal Jonah tadi. Ya. Nadai kakang ati. Lebuh iya di tengah jalai mansang lari nepan kapal umbak balat nyadi. Lebuh sida iya madah, Nama utai ti nyadi tu ku bala kapten bala kelasi kapal. Kada enda bisi di entara kitai ditu ke enda betul. Manah kitai bechabut undi. Sida lalu bechabut undi. Angkat ngam ke kena undi. Sapa kitai ti kena undi tu lagi dibuai ke tasik. Nadai milih dini endur. Puji nama Tuhan. Nya alai lebuh sida bechabut undi, ngam ke undi kena ngi Junah. Junah enda ulih ngelaban, nya alai iya dibuai ke tasik. Lebuh iya dibuai ke tasik, tentu iya enda ulih selamat. Aku pikir Junah tentu mikir iya nadai idup agi. Au. Enda iya mikir ke udah lari ari Tuhan. Tang utai ke dipikir iya, aku sigi mati. Ari ti ngasuh orang tu mati, manah aku mati. Kapa aku enda debuai, ku iya. Nya alai iya debuai. Lebuh iya udah datai di tasik din, umbak nadai agi, ribut nadai agi. Dia, nitihka cherita tu, dia siku ikan ti besai lalu nelan Jonah idup-idup. Nelan Jonah idup-idup. Nya alai sampi Jonah laban iya dalam perut ikan iya agi idup. Iya enda mati. Ti sema Tuhan ngemendarka Tuhan ngunyah iya, ku pikir mati meh iya. Tang enti Tuhan beda ngambi seput, enda iya mati laban seput ngi Tuhan. Amen. Semengat ngi Tuhan. Enda nya jadi ba iya. Laban Tuhan bisi tuju Tuhan ngasuh iya ikan nelan iya. Laban Tuhan ti Allah Taala ngaga ikan, Tuhan nemu runding ikan, Tuhan nemu bejaku enggau ikan. Nya alai Jonah pun ditelan ulih ikan. Nya alai ba ayat keterubah kitai meda, dalam perut ikan nya Jonah besampi ngangauka Tuhan Allah Taala ku iya. Nah, ba ayat satu tadi kitai meda dini endur kitai patut besampi. Jonah bersampi udah dalam perut ikan. Ti baka sampi kitai ke nya ngambi macha Bup Kudus dulu ke tu. Dini bisi endur macha Bup Kudus ukai bisi api dalam perut ikan pelaba aku. Au, tentu nya petang tegayam. Nadai api bisi dalam perut ikan nya pelaba aku. Macha leka sampi enda ulih, macha jaku Tuhan enda ulih. Untung, laban Jonah, iya endang nabi, iya nemu jaku Tuhan. Tuhan selalu bejaku enggau iya. Nya alai iya dalam perut ikan iya bisi bahan sampi iya kediri empu. Au, iya besampi dalam perut ikan. Ayat dua, Aku udah ngangauka Nuan Tuhan, ketegal penusah aku, lalu Nuan udah nyaut aku. Ari dalam dunya pemati, aku ngangauka Nuan, lalu Nuan udah mendingka aku. Jonah besampi dini endur besampi? Dalam perut ikan. Ni maya iya besampi? Maya iya kena penusah. Nya alai kitai anang kitai nunda Jonah nganti maya kena penusah baru besampi. Au. Anang nganti datai ba perut ikan baru minta sampi tauka besampi laban kitai udah nemu Tuhan. Kitai udah bisi jaku Tuhan. Besampi kitai ukai enggai enda ari dua. Sebarang maya kitai tetap besampi. Laban besampi tu nya meh pengidup kitai ti udah perecha ngagai Tuhan. Nandaka kitai nya semak enggau Tuhan kitai. Nandaka kitai nya idup di dalam Tuhan. Besampi ukai enggai enda malam hari dua aja. Amen menyadi. Ni maya kitai patut besampi? Tuhan meda menyadi kitai Nabi Jonah iya besampi maya iya kena penusah ti besai. Iya besampi dalam perut ikan endur iya besampi. Au. Ayat enam iya besampi nuju Allah Taala ti berkuasa. Au. Nuju Allah Taala ti bekuasa ku iya. Aku tengelam ba buntut tasik ku iya, sereta tama ngagai menua ti ngilah pintu tanah ti ditambit belama-lama. Tang, ku iya, Nuan udah ngidupka aku ari dunya pemati, O Allah Taala aku, ku iya. Iya besampi, besampi ngagai Allah Taala, enda besampi ngagai sapa-sapa. Au, ngagai sapa iya besampi? Ngagai Allah Taala. Ni maya besampi? Maya kena penusah. Bedau iya sedarka diri empu iya orang bedosa, enda ngasika jaku Tuhan. Maya iya kena penusah iya besampi ba ayat dua. Maya iya tenggelam ke dalam buntut tasik ayat tiga. Maya runding iya tusut nadai daya agi. Runding iya tusut nadai daya agi, enda nemu bekeni ku chara agi. Nya alai iya tak nadai daya bukai, tak besampi ngagai Allah Taala ti berkuasa. Maya runding iya tusut ba ayat enam, ayat tujuh. Lebuh seput aku nyau ka apus ga, aku ingatka Nuan Tuhan, lalu sampi aku didingaka Nuan dalam rumah sembiang Nuan ti kudus. Ya. Seput nyau ka abis, baru iya besampi. Peda kitai. Puji Tuhan agi bisi peluang. Ti seput nya udah abis baka ni ku ulih besampi? Nadai ka baka ni ka besampi, nadai meh orang ninga. Ti kitai mulai ngagai sepekat baru iya nya jaku ke ditulis ka Tuhan Jesus tegal siku orang kaya ti mati. Iya orang kaya, orang raja. Bisi semua utai dalam dunya iya idup iya mangai ke ba pengaya iya. Mangai ke bereta, mangai ke ba pemisi iya laban sigi orang kaya. Iya enda mangai ke pengidup iya ba Tuhan. Iya mikir ke pengaya nya ulih iya meri idup belama-lama iya. Sekali iya mati, iya mati lalu ditumbak. Udah nya datai din lalu meda, ku cherita tu ti kitai meda ba Luke bagi 16 ayat ke 24. Iya malik ke atas meda orang siku ke selalu datai ngagai iya diberi iya makai sedak si iya, iya nya Lasarus, orang ti merinsa meskin. Tang iya arapka Tuhan. Sekali iya mati, dia iya meda Lasarus tadi bisi begulai enggau Abraham. Nyadi orang kaya tu enda ngelala Allah Taala. Iya semina ngelala Abraham aja. Nyadi Lasarus ukai mina ngelala Abraham, iya mega ngelala Allah Taala ti meri iya pengidup. Nya alai orang kaya tadi lalu bejaku, Oh apai Abraham, ku iya. Iya enda ngangau Allah Taala, laban enda nemu sapa Allah Taala, apalagi Tuhan Jesus. Au. Apai Abraham, kasihka aku, ku iya. Asul lu suruh datai kitu. Nya sampi iya lebuh iya udah mati. Abraham madah, Oh, ku iya, bisi darung entara kitai tu. Kena ku nyimpul cherita tu, menyadi lebuh seput agi bisi ba kitai. Lebuh penusah datai nuntung kitai ataupun seput pedih, kitai agi ulih besampi nyerah diri ngagai Tuhan sebarang maya. Ukai enggai enda hari dua aja. Ukai enggai enda nganti meri perintah meri arahan. Orang kaya tu laban nadai kala ngasaika penusah nya enda kala besampi. Nadai kala ngasaika penyuntuk, nadai kala ngasaika pemedih nya kebuah enda kala ngiga Allah Taala. Laban semua utai dikemisi kia magang. Iya idup ngena reta enggau pengaya, ukai idup ngena pengarap. Iya enda nemu Kristus ulih ngelepaska semengat iya. Iya enda nemu Kristus nya meri pengidup ngagai iya. Iya enggai ningaka jaku bala nabi. Nya alai ba ujung jaku ku iya, Apai Abraham ti baka nya asal-asal idup baru, pulai ke dunya ngajar bala menyadi aku. Agi bisi sida din, ku iya. Tang ku Abraham, Enda! Bisi bala nabi din agi. Ti iya arapka orang nya, iya mega arapka Lasarus. Ti iya enda arapka nya, sama, ku ku Abraham nganu iya. Ukai Allah Taala nyaut iya. Abraham nyadi enggi Jonah Allah Taala empu nyawap. Laban Jonah ngangauka Allah Taala. Nyadi orang kaya ngangauka Abraham. Nyadi Jonah agi bisi seput. Nyadi orang kaya seput bisi tang di dalam neraka. Nadai peluang agi betubat ngesal ati. Nya alai idup bedunya tu kitai enda tau enda selalu bersampi, selalu macha jaku Tuhan, baru mematika iya jaku Tuhan nya laban jaku Tuhan nya ti meri pengidup ngagai kitai. Ti Tuhan dalam kitai, semengat kitai nya tadi idup di dalam Tuhan walaupun nuan tusah. Tusah sebaka Jonah. Sampai seput kapus sebaka Jonah agi bisi peluang. Tang ti Tuhan nadai dalam kitai, Kristus enda diau dalam kitai, kitai mati, mati terus, mati semengat, mati mega tubuh kitai. Sebaka orang kaya tu, idup semengat tang iya mati nadai bulih idup ti meruan, mati belama-lama deh ba api ti pemadu panas ti kitai macha dia. Ba pasal 16, Luke pasal 16 berengkah ari ayat ke 24 ke baruh terus. Iya ngangau nya baru iya sedar diri empu ngelama tu enda arapka Tuhan. Baru iya sedarka diri empu bisi agi utai ke bedau ditemu iya. Iya ngumbai iya agi dunya suba iya ti paling mujur semua utai ditemu iya magang nya iya orang kaya. Tang ba ujung idup iya nama ti terjadi. Nah, Jonah beresampi enggau pengabis ati iya. Tegal sampi iya tadi, dalam iya maya tusah, dalam runding kalang kabut, nadai nemu daya meh ti digaga agi. Sampai iya bejaku, ku iya, Aku tengelam ba butut tasik sereta tama ngagai menua ti ngilah pintu tanah ti ditambit belama-lama. Au. Aku ingat ke nuan Tuhan ku iya. Lalu sampi aku dinga nuan ari rumah sembiang nuan ti kudus ku iya. Orang ti nyembah sebarang orang ti nyembah sebarang keramba udah ngelengkaka diri ari jari nuan. Tang aku, ku Jonah, deka muji nuan lalu meri piring ke nuan. Aku deka ngamatka semaya semaya semua semaya aku ti udah digaga aku enggau nuan ngelepaska ngelepaska endang ari sorry aku deka ngamatka semua semaya aku ti udah di udah enggau nuan ngelepas pengelepas endang datai ari Tuhan. Ba ayat sepuluh nya kebuah Tuhan ukai nyaut iya tang Tuhan bejaku enggau ikan tadi. Ikan lalu mai ngeluak iya lalu iya terengkah ba menua ke dikumbai Naniwe. Enggai pun iya tetap mega tegal pengarap Jonah, tegal sampi Jonah enggau perambu Tuhan ba Jonah Kuasa pemati nadai ulih madam nadai ulih muntanka perambu Allah Taala deka nyelamatka orang di nengeri Nineweh. Nya alai sampi beguna amat menyadi. Pengarap kitai beguna amat menyadi. Nya alai pengawa kitai ti macha jaku Tuhan, pengawa kitai besampi ngagai Tuhan, pengawa kitai ti arapka Tuhan enda tau enda diintu kitai enggau manah. Sebarang maya. Laban nya meh ti ulih ngubah utai ba dunya tu semina kuasa pengasih Tuhan aja. Amin. Kitai selalu besampi, besampi ke orang kin kitu. Kitai nibuh besampi ke kitai empu. Ti kitai besampi ke kitai empu, kitai baka ti menting ke kitai empu. Ti kitai besampi ke orang bukai, ke menua kitai, ke bansa kitai, ke gereja kitai, ke raban kitai. Nama kebuah? Laban kitai nemu, kitai ari pihak Tuhan nadai bisi kuasa. Taja pun kitai enda nyebut berekat aku Tuhan enda ibuh ngaga baka nya. Tuhan nemu isi ati kitai. Tuhan ngasuh kitai besampi ke orang bukai. Kalau aku madah kitai enti aku sakit orang minta sampi ke aku, aku mega besampi ke orang sakit taja pun aku dalam keadaan sakit. Tang ambuh aku besampi ke orang sakit Tuhan ngeraika aku. Enda aku minta geraika dulu aku Tuhan baru aku ulih besampi ke orang nya. Ke bendar enda ibuh baka nya. Tuhan dulu ngeraika kitai sebedau kitai nyampi ke orang nya. Nya meh pengawa Tuhan ke nadai ulih di tanding-tanding kitai. Nadai ulih diumba-umba, nadai ulih dipelesu-pelesu ke kitai. Amin. Ti kitai ngereja iya enggau pengarap, enggau sampi sereta enggau jaku Tuhan. Amin. Nya malam tu kitai ka besampi. Besampi berindik ari pengawa ke dikereja Jonah. Pengalaman Jonah, iya siku nabi ke dikarapka Tuhan nusui berita manah. Tang iya takut laban nemu menua nya orang nya orang enda nemu Tuhan. Tuhan madah anu sida iya laban dosa sida udah datai ba mua aku, ku Tuhan. Ti sema kita ngajar aku, anu meh nya sanu. Nadai reti-reti nya. Berunding dua tiga kali aku ka nganu iya. Nama kebuah? Lagi iya nganu aku ba. Engka nya baka nya runding Jonah. Tang ti Tuhan ngasuh kitai nganu, nama kitai takut laban Tuhan nganu. Ukai kitai ti nganu, Tuhan ti nganu, kitai cuma nyadi perengka Tuhan. Kitai ngereja iya enggau ati ti nangi enggau ati ti ngasika Tuhan. Nya alai Jonah nyadika cherita kitai ditu ngambika kitai idup sebaka Jonah besampi nadai milih maya. Nadai milih endur. Bagi kitai ke enda nemu macha Bup Kudus, tang kitai selalu ninga jaku Tuhan. Ni ba nganti kitai macha bup nemu macha Bup Kudus kitai besampi. Bacha meh jaku Tuhan. Besampi meh jaku Tuhan ke bisi ba nuan dia. Laban nya jaku Tuhan. Bagi nuan ke nemu macha, nadai salah nuan ngambi Bup Kudus. Bacha ni jaku Tuhan nyadika pelasar sampi nuan enggau pengarap nuan ba Tuhan. Laban nengah pekara nya mega Tuhan deka ngereja utai ke nyelai, utai ke enda disadang kitai nyadi. Amin. Nya kebuah kitai enda tau enggau naka ulih. Tu peluang kitai besampi. Tu peluang kitai bersaksi. Tu peluang kitai macha jaku Tuhan. Nadai agi maya bukai. Kitai enda nemu nama terjadi selepas ha dunya ke diatu. Kitai bela nganti aja enggau pengarap kitai menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Besampi meh kitai ba endur kitai empu dia. Ingatka diri sama diri. Ingatka orang bukai ke patut disampika kitai. Aku enda nyebut ditu menyadi. Au, nama ti patut disampi kitai ke raban kitai, ke gerija kitai, kitai nemu magang menyadi. Nama ke benung diaduka kitai, tetempuh kitai, semua kitai nemu magang. Nya alai manah kitai bersampi meh. Tuhan nemu isi ati kitai. Tuhan nemu nama ti dalam ati kitai. Laban Tuhan, Iya diau dalam kitai nya. Kita nemu, ku Tuhan, kita nya rumah Allah Taala. Roh Allah Taala diau di dalam kita. Nya kebuah kitai enggai ngerusak idup kitai enggau bemacham-macham utai ba dunya tu, enggaika kitai ngerusak rumah Tuhan. Enti kitai ngerusak rumah Tuhan, meh penyadi ku Tuhan, Tuhan mega ka ngerusak kitai, ku iya. Nya alai kitai dah nemu utai ti bendar, biarlah kitai selalu besampi, Tuhan, Awak ke roh nuan selalu bepalan dalam runding enggau ati aku. Idup aku nadai reti enti nuan di luar aku. Tuju aku idup nadai bisi tuju-tuju enti nuan nadai dalam aku. Tang enti nuan dalam aku Tuhan, tentu aku bisi tuju. Kitai meda orang kaya tadi, laban Tuhan nadai dalam iya. Udah datai di neraka baru nemu rimpu nadai tuju-tuju idup tak ngagai neraka. Bayangka orang ke merinsa meskin orang ke sakit, orang ke rumbak, orang ke nadai temu tuju nya ke bulih idup ti meruan belama-lama lama iya. Tau laban iya nemu Tuhan ngelakka Tuhan diau dalam iya. Pemerinsa ke diasaika Lasarus enda ngasuh iya ngelengkaka Tuhan ti Allah Taala iya. Nya iya nadai kiruh. Lebuh iya mati, iya terus dibai pulai begulai enggau Abraham. Au. Nyadi orang kaya mati laban nadai Tuhan dalam iya, mati meh iya. Udah ga mati tubuh, semengat pun mati rauh-rauh, agi ga rauh-rauh ngangau tang nama penyadi nadai orang ninga. Abraham pun enda ninga ke apa lagi Tuhan. Laban semaya kitai agi idup ja peluang kitai besampi. Peluang agi idup tu kitai beserahka idup kitai ngagai jari Tuhan ti berkuasa. Nya alai jaku Tuhan Kena pemerinsang kitai lemai tu, awakka kitai menyadi semua enda puas besampi, enda puas macha jaku Tuhan, enda puas nitihka Tuhan taja pun kitai dalam maya ti bekurung, taja pun kitai bejalai bisi sekat tu nya nulung lawa pangan kitai nadai ngawa. Kitai terus besampika pangan kitai ke temu kitai. Au. Ti iya bisi penusah ka nadai, bai ja iya dalam sampi. Kelimpah kitai ti besampi ka bansa, ka menua, ka gereja, ka orang ti bekuasa ba menua kitai besampi ke ngelaban roh-roh tu meh ti Tuhan ka madam, awak Tuhan madam. Ti Tuhan ngemendar ke agi. Ni ku Tuhan, Tuhan bisi perambu kitai empu. Kitai anang enda besampi. Semua keputusan nya semina ba jari Tuhan. Araplah kitai ke Tuhan ti besai kuasa sebaka Jonah. Jonah enda ngagai sapa-sapa. Iya besampi terus ngagai Allah Taala. Laban iya nemu Allah Taala. Tuhan ninga ke iya. Utai nyelai nyadi. Tuhan bejaku enggau ikan. Ikan mai iya ngeluaka iya ba nengeri ti dikenggaika iya. Kia ke iya datai laban nyengit Tuhan nulih laban aram kitai besampi menyadi awakka nama Tuhan kemesai. Nyadi kitai tau besampi ba bilik kitai empu. Nyadi diatu aku ka besampika kitai besampi meri terima kasih ke jaku Tuhan tu. Au, nya kitai masing-masing besampi ba rumah kitai empu au nama pekara sampi kita. Allah Taala Apai kami di serega, Allah Taala ti penuh pengasih, penuh penyinu, Allah Taala ti nelap, ti liat ati, ti penuh penyabar enggau kami mensia ti berdosa. Terima kasih ka jaku nuan ti dibacha kami. Nyangka kami enda chukup dalam penemu kena kami nyerungkai jaku nuan, ngali jaku nuan tu. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan ti bejaku. Ngali jaku Nuan tu ngagai kami semua. Awakka tiap kami ti ningaka jaku Nuan malam tu. Bela ampit berekat berekat rohani. Berekat berekat ti ukai ti ba dunya tang berekat ke udah ditaga disediaka ngagai tiap iku kami. Ti mendingka jaku Nuan malam tu. Tulung kami, saup kami Tuhan. Nyangka kami lemi, keringka Tuhan. Nyangka kami tusah, Tuhan kelantangka kami. Nyangka kami suntuk sendat, beri chukupka kami. Tuhan, kami ngingatka bansa kami. Ke agi mayuh bedau ngelala Nuan, mega Tuhan awakka Nuan ngelawa ati sida. Lebih agi maya diatu Tuhan mayuh utai ke nakutka sida. Kami enda enda datai ngagai engkeramba, enda datai ngagai Petara ngapa. Tang awak enda datai ngiga Nuan Tuhan ti pun pengidup. Sebaka Lasarus ti diberi Nuan idup. Tuhan tolong bala menyadi kami, bala kaban pangan kami, suku jari kami, juru kami. Menua kami Malaysia tu mega kami besampi Tuhan ke pengelikun menua kami, ke pemaik menua kami. Tuhan berekat ke semua bala menteri kami, bala YB kami, semua sida ti berkuasa ba menua kami di Malaysia ditu. Tuhan lindung jaga sida. Bagi bala sedadu, bala polis, bala misi, bala dutur ti benung kiruh ditu. Ti nyaga, ti ngubat orang ke sakit. Tolong sida Tuhan, lindung jaga sida. Berekatka sida, kena terus sida nyadika jari kaki nuan Tuhan, nyelamat, ngubat, ngidupka semua orang ti benung sakit Tuhan. Awakka orang ke sakit lebuh betemu enggau sida iya ngiga nuan Tuhan ti meri da seput, meri da pengidup. Oh Tuhan, terima kasih ke jaku nuan da dinga kami lemai tu. Terima kasih ke bala menyadi ke nunga nuan lemai tu. Berekatka semua kai rindu endur kami Tuhan. Awakka pengasih nuan, pengerindu nuan, penyaup Roh Kudus nuan nyerta kami semua ari diatu nyentuk belama-lama iya. Terima kasih Apai. Tu sampi syukur kami ngagai nuan di atas enggau di dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami besampi nyerahka semua tu. Amin.